O, jej maroñ ke jutak ippān doon ilo ad itok im kautiej Anij ilo jọteen in. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in? Hallelujah. Ijo kwōj pād ie ilo online, ilo living room eo aṃ, kapijuknen eo aṃ, jutak ijo kwōj pād ie ilo ad itok im kōpeḷḷọk iien in im leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs ilo jọteen in. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo am itok iṃaan mejaṃ im kile eok āinwōt juon Anij eo eḷap, Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Jọteen in Irooj Anij kōmij itok im kōttāik kōm. Lewōj utiej im aiboojoj. Ña ij jar im ij lewōj service in ilo jọteen in. Ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Lotok kōm ilo jọteen in. Include rein rej tune in Irooj Anij. Irooj Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok ilo jọteen in. Itok kōn kajoor eo aṃ im kwaḷọk aṃ aiboojoj im eṃṃakūt ilo būruōm ilo jọteen in. Pād ippān worship team Irooj Anij ilo aer naaj lead kōm ilo am itok im kautiej eok Irooj Anij ilo jọteen in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ewōr juon rej ba. Ewōr juon rej to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way and bring me back to you. You're all I want. You're all I've ever Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Oh. Nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ Irooj. Hallelujah. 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 Oh, you're all I ever need. You're all I want. Help me know you are near. Nōbar etaṃ Jisōs. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ kile ilo jọteen in. Kōpeḷḷọk būruōṃ. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en jino an itoitak im eṃṃakūt ilo būruōd ilo jọteen in. Jab kōtḷọk bwe en pass by. Kōṃṃan bwe en lotok eok im en visit eok ilo jọteen in. O, kōmij welcome eok Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Hallelujah. Come on, cry out ijo kwōj pād ie. Al kōn lo ko ijo kwōj pād ie. Oh. Kobrak lowaan ṃwiin im leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Hallelujah. Come on, intercede. Intercede ijo kwōj pād ie. Hallelujah. enaaj Anij eo jej itok bwe jen nōbar e. Anij eo emour im ejjeḷọk bar juon ijellọkin. O Jisōs, kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Kabwewa Irooj. Kabwewa Irooj. Ij kotak ñan eok. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Aō ej maroñ itok im kobrak eok. Ṃae ij obrak im jibboñ. Kabwewa, kabwewa, ij obrak kōn Jetōb eo aō. Bar juon ippān doon, kabwewa. Ij kotak ñan eok. Aō ej maroñ. Aō ej maroñ itok im kobrak eok. Ṃae, ṃae ij obrak im jibboñ. Kabwewa, kabwewa, ij obrak kōn Jetōb eo aō. Ippān doon, ṃae, ṃae ij obrak im jibboñ. Kabwewa, kabwewa, ij obrak kōn Jetōb eo aō. Ippān doon, ṃae, ṃae ij obrak im jibboñ. Ewōr juon men eo kwōj kwōle kake ilo jọteen in. Kabwewa, ij obrak kōn Jetōb eo aō. Ṃae, ṃae, eñin jar eo ad bwe en kobrak kōj ilo jọteen in im jibboñ kake. Kabwewa, ij obrak kōn Jetōb eo aō. Aolep kōrā ippān doon, ṃae. Come on, lelōñḷọk aenōṃ im nōbar e. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Ij obrak im jibboñ. O kabwewa, ij obrak kōn Jetōb eo aō. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in. Bōlen kwaar kobatok kōn elōñ nañinmej. Elōñ men ko kwōj aikuji Anij kake ilo jọteen in. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im itok, im rikaki rein renaaj door peier ioom. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im receive kemour an Anij ioom. Come on, wōnṃaantak ñan ijin. Jisōs ej pād ijin ñan an kemour eok im kōrọọl eok jān elōñ kain struggle ko kwōj struggle kaki. Hallelujah, Jesus. Come on, jab kōjparok iien in, wōnṃaantak. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Hallelujah. Jouj jenaaj koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, include rein rej jutak ijin, ro ilo Facebook im live ilo jọteen in, im kobaik rein jej aikuj in jar kake er, rikaki Jeffrey im rein rej pād ilo nañinmej. Come on, jouj jen rally ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kotak aolep rein rej nañinmej ilo jọteen in bwe kwōn bōktok kemour ioer im uñūri er jān ioon mọñier ñan lọmọọren neer, Irooj Anij. Kōn depdep ko 39, Irooj, rainin kōm maroñ in bōk kemour. Kōmij kotak rikaki Jeffrey, Irooj Anij, ijo ej pād ie, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kemour. Complete healing ilo etan Jisōs. Rikaki Nerti, Irooj Anij, ijo ej babu ie, bōktok kemour ilo ānbwinnin, Irooj Anij. Rikaki Mac, rikaki Jaja ko, Irooj Anij, im Deacon Kelly, ro jet, Irooj Anij, im rej pād ilo nañinmej ilo jọteen in, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo etan Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōnke ededeḷọk aṃ roñjake am jar. Hallelujah. Come on, jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tu anmiiñ im tu anbwijmaroñ, ta eo kwōj kōṇaan jar kake, im jouj jenaaj koba ippān doon im jar. Amen. Kwōpojak kein jar ilo jọteen in. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ña ij lewōj armej in ilo tu anmiiñ, armej in ilo tu anbwijmaroñ, Irooj Anij. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jọteen in, Irooj, kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo ettā im lewōj aolep ban im ṃōjṇọ kein am. Kwōj Anij eo eḷap. Jān ta kein kōmij jab maroñi, Irooj Anij. Continue kemour ioon rein rej nañinmej kaenōṃṃan, ro rej pād ilo būroṃōj, kakajoor aolep ānbwin ko rej ṃōk, Irooj Anij, im metak, Irooj Anij. Irooj, kōmij jar im jọteen in, Irooj Anij, kōmij cry out kōn aolep aikuj kein am. Jipañ kōm, Irooj Anij, im kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Hallelujah. Amen, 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 amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Hallelujah. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jet. im ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon ilo jọteen in. Praise God. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Noji bwe en itok im welcome e kōj ilo jọteen in. Amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in? Iọkwe in jota ñan aolep ilo jọteen in rainin. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol Anij im bōktok welcome eo āinwōt kaṃṃoolol pastor in ilo an kile ilo jọteen in rainin. Ekwe eḷaññe ej kab juon alen aṃ kobatok ilo jọteen in rainin, jemaroñ ke lo juon kakōḷḷe. Ak eḷaññe kwōj pād ilo online, ekwe jouj im likūt aṃ comment ijeṇe. Kwaḷọk ke ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo service kein an Kings ilo jọteen in rainin. Kings Ṃajeḷ in. Ekwe, eḷaññe ejja wōt kōjeañ wōt in ilowaan ṃwiin, kaṃṃoolol Irooj bwe kwōmaroñ pād ilo service in ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan lewōj kwaḷọk an rikaki rein karuwainene eok ilo jọteen in rainin, ilo etan Doctor Morocco, Pastor Colleen, Pastor Tajen im Pastor Pete, kab rikaki rein ad ilo Springdale in, Pastor Yoji im kōrā in rikaki tata. Jekōṇaan lewōj aer naan in karuwainene im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar maroñ likūt iien ko aṃ raorōk bwe kwōn maroñ pād ijin ilowaan ṃwiin men iṃōn Anij ilo jọteen in rainin. Amen ke? Kaṃṃoolol Irooj. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kobatok ilo jọteen in rainin. Lewōj juon welcome eo emān ñan aolep extension ko raar kobatok ilo Northwest Arkansas in. Jān Tontitown, im jān Rogers, kab Fayetteville, im kōjwōj ilo Springdale in. Jemaroñ ke karuwainene kōj ilo karuwainene eo adeañ, ejjab ad ak an Kings Springdale, ak an Kings Northwest ilo jọteen in rainin. Amen. Ekwe jemaroñ ke karuwainene kōj, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Ṃool. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan Kings Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Mother's Day service ilo May 8 ilo 10 awa jibboñ. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an Kings Marshallese or visit-i wōj www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Hallelujah. Kwōn reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, kwōn baj kōrḷọk eok bwe eḷap an kijñeñe ilowaan ṃwiin. Amen. Hallelujah. Eo, jej itok bwe jen bōk daily seed eo ad ilo jọteen in. Ewōr jete epojak in ekkat ine ilo jọteen in? Hallelujah. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Korint 8 jebta, 1 eoon laḷwōj, ilo ad kōpooj būruod ñan ad itok im ekkat ine. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ine eo kōjro tōmak Anij kake. Amen. 1 eoon ej ba, ro jeiṃ im jatūṃ, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak. Amen. Ewōr jete ej lo ta kein retōprak im rej bōk jikier ilo KC? An armej itok ñan lọmọọr im eddekḷọk eklejia kein. Im Paul ej ba ñan armej rein ro jeim im jatim, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, ijin kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Macedonia, 2 eoon, raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni. Ear bōk maroñ bwe jen maroñ in tōpar Texas. Ear bōk maroñ bwe jen maroñ in tōpar Enid. Ak lale ṃōk ijin, raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Amen. Meñe jaar ioon men ko repen ñan kajutak, ñan tōpar armej, bōktok armej bwe ren jeḷā kōn Jisōs. Ak lale ṃōk eoon in, raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo ta? Men in leḷọk ko aer. Juon in iien ilo jọteen in. Amen. Ilo aṃ itok im plant seed kōn ro nukuṃ im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ewōr jete, ewōr nukun ej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Juon in iien ilo aṃ itok im ekkatine im tōmak Anij kōn lọmọọr ioon family ko ad. Amen. Raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Amen. Jejeḷā wōn eo jej leḷọk ñan e ilo ad itok im plant seed. Bwe en eddekḷọk eklejia kein, bwe jen maroñ in tōpar armej rein, ej aikuj in wōr ijo kuṇaad. Amen. Bwe jen plant seed bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, ilo ad itok im bōk daily seed eo ad ilo jọteen in. Ineo kōjro jab ṃwiiki, ineo kōjro tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe ejjeḷọk aṃ men in leḷọk ilo jọteen in, reiwōj ñan armej ro iturūṃ, baj letok aō ṃōk bwe in leḷọk im ekkat kōn ro nukū. Amen. Hallelujah. Im kwōnaaj tōmak kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Armej ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text nōṃba ṇe 77977. Im kwōnaaj leḷọk im plant seed kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, ro ṃōttaṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, family eo aṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im renaaj itok ñan lọmọọr ilo aṃ itok im tōmak Anij kake. Hallelujah. Ewōr ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ilo ad itok im plant seed. Hallelujah. Kajjitōk bwe jouj jen jutak ippān doon im kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen side kein, ilo kona kein, ilo building in. Elōñ jikin ko rej jañin dedeḷọk. Elōñ building ko jej aikuji ñan aolep extension ko an KC. Jen jar bwe ta in jej kōṃṃane en bōk jikin im armej rej lo result ilo aer itok im ekkatine. Amen. Kajjitōk ippān rikaki Christopher bwe en itok im tōl kōj jar kōn aolepen seed kein ilo jọteen in. Praise God. Hallelujah. Jouj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kwōj juon Anij in men in bwilōñ, kwōj Anij in lọmọọr. Irooj, kōmij kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen jikin kein ilo north, south, east im west, Irooj Anij. Armej rein nukuṃ Anij, rein rej pād ettoḷọk Irooj Anij, im rej jañin roñ kōn gospel. Ilo aṃ lewōj men kein Irooj Anij, men in leḷọk kein Irooj Anij, kōmij jar im kōmij tōmak Irooj Anij, kōnke kōmij tōpar ro nukuṃ Anij ilo aolepen jikin kein Irooj Anij. Letok ñan kōm maroñ kajoor, letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ jān naan eo aṃ ñan diwōjḷọk Irooj Anij im tōpar ro nukuṃ. Irooj, kōmij lewōj men kein Irooj Anij. Ilo aṃ lewōj Anij, kwōnaaj kōjeraaṃṃan family kein kajjojo, būrueir Irooj Anij. Ilo aer lewōj Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōnke kwōj juon Anij in lọmọọr. Kōmij ñūr ñan eok, kōmij kūr ñan eok kōn armej rein aṃ Irooj Anij, rein nukuṃ rej pād ettoḷọk. Kōmij jar bwe kwōn bōktok er im ḷōñaje er jān ijin rej pād ie. Kōṃṃan bwe aelōñ in kingdom eo aṃ Irooj enaaj kal ilo aolepen jikin kein kajjojo ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 16 jebta. Ña ij riiti ruo eoon ko. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin. Juon eoon laḷ eo ej ba, kiiō kōn aini ṃani ko kein jipañ ro doon Anij ilo Juda. Koṃij aikuj kōṃṃan men ko iar ba ñan eklejia ko ilo Galetia. Ruo eoon, ilo Sunday otemjej kajjojo iaami en kōjenolọk jet ṃani ekkar ñan joñan wōṇāān an jerbal im kọkoṇi bwe koṃwin jab aikuj ak kōmin jab aikuj in tōltōl ṃani ñe ej iwōj. Amen. Ilo Sunday otemjej kajjojo iaami en kōjenolọk jet ṃani ekkar ñan joñan wōṇāān an jerbal. Amen. Ewōr jete ri jerbal lowaan ṃwiin? Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ta in Paul ej ba ijin im ej karoñ kōjro bwe ilo arro kōjenolọk ijo an Anij ilo kajjojo Sunday im itok im leḷọk ijo an, jej juon ri jeraaṃṃan. Amen. Ej ba, koṃwin kajjojo iaami en kōjenolọk jet ṃani ekkar ñan joñan wōṇāān an jerbal im kọkoṇ bwe koṃwin jab, ak kōmin jab aikuj in tōltōl ṃani ñe ej iwōj. Juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Ijeḷā kajjojo iaad wōj elōñ men ko Anij ej kōjeraaṃṃan kōj ilo kajjojo raan. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej kōjenolọk ijo an Anij. Amen. Ebajeet kajjojo raan Anij ej kake. Amen. Kajjojo raan Anij ej letok, kajjojo raan Anij ej kōṃṃan bwe jen jeraaṃṃan. Im jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān rein rej ajri rein bwe ren leto letak ilo jọteen in. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text in nōṃba ṇe, 77977. Hallelujah. Ejako text to give, ak kiiō jej dial wōt, ak text wōt nōṃba ṇe. Im kwōnaaj deḷọñ ilo kajjojo iaan bōkāt kaṇe ñan leḷọk ilo online. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Jouj jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kōmij itok bwe kōmin lewōj kajjojo Sunday, kōmij kōjenolọk ta kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Im itok ñan eok ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak bwe ren lewōj ijo aṃ Anij. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Kōjeraaṃṃan ro rej jab maroñ barāinwōt. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewōr ke ej eñjake an ṃōk ilo jota in? Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Refresh an Anij ej pojak in uññūr eok ilo jota in. Kwōj ṃōk ilo jota in. Ānbwinnōṃ ej ṃōk. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Receive ilo jota in. Hallelujah. Hallelujah. Bōktok refresh. Kajoor. Kajoor. Kajoor Irooj Jisōs. Kajoor ilo etan Jisōs. Kajoor ilo etan Jisōs. Aiboojoj ñan kwe. Hallelujah. Receive ilo jota in. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan an uññūr eok. Oh, Jesus. Bar juon ippān doon, hallelujah. Holy Spirit. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in John, 5 jebta, 11 ñan 18 eoon. Inaaj continue kōn ta iar kwaḷọk kake ilo Wōnje ko remootḷọk. Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Hallelujah. John 5, 1 ñan 18. Ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, remind ñan ijin ṃaan, bwe ej pād ijin. Ilo ad naaj itok im riiti naan kein an Anij ilo jota in. John 5, 1 ñan 18. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Ak jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ālikin men kein, ear waḷọk, ak ear wōr juon iien kabuñ eḷap ñan ri-Ju ro, im Jisōs ear ilọk ñan Jerusalem. Ewōr juon ḷwe ilo Jerusalem, im ewōr ḷalem ettōṇak ipeḷaakin, epād itūrin kōjām eo etan Kōjām in Sip. Ilo kajin Hibru rej likūt etan Betesda. Juon jarlepju in ri-nañinmej raar babu ilo ettōṇak ko, ro ri-pilo, ro ri-kūrro, im ro ri-akā. Raar kōttar an dān eo liṃaajṇoṇo, bwe jet iien enjeḷ an Irooj ej wanlaḷtak ñan ḷwe eo im poktake dān eo. Ri-nañinmej eo ej deḷọñ ṃoktata ilo ḷwe eo ke ej liṃaajṇoṇo enaaj mour. Jekdọọn nañinmej rot eo an, juon eṃṃaan ear pād ijo im ear nañinmej iuṃwin 38 iiō. Jete iiō? 38. Wōnṃaanḷọk wōt ilo 6 eoon. Jisōs ear lo an babu ijo im ear jeḷā bwe eto an nañinmej. Innām ear ba ñan e, kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Ri-nañinmej eo ear uwaak, likao eṇ, ejjeḷọk armej ijin bwe en likūt eō ilowaan ḷwe eo ñe ej liṃaajṇoṇo. Ñe ij kajjioñ in tuwaak, bar juon ej eṃṃakūt jān eō im tuwaak. Jisōs ej ba ñan e, kwōn jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Iien eo wōt ḷeo emour ear bōk kineen im etetal. Men in ear waḷọk ilo raan in Jabōt, innām ri-Ju ro raar ba ñan ḷeo eṃōj kemouri, raan in Jabōt men in, im ekkar ñan kien eo ad, emo aṃ ineek kineeṃ. Ear uwaak, armej eo ear kemouri eō ear jiroñ eō, kwōn bōk kineeṃ im etetal. Raar kajjitōk ippān, wōn eo ear jiroñ eok bwe kwōn bōk kineeṃ im etetal? Ak likao ejaje wōn eo, bwe emootḷọk Jisōs. Ak jikin eo eḷap ear lōñ armej ie. Tokālik, Jisōs ear lo ḷeo ilowaan tempeḷ eo im eba, kiiō kwōn mour, kwōn kabōjrak jān aṃ jerọwiwi, bwe emaroñ in waḷọk ñan eok juon men eo enanaḷọk. 15 eoon, innām ḷeo ear ilọk ñan ri-Ju ro bwe Jisōs ear kemouri. Eñin unin an ri-Ju ro matōrtōr Jisōs kōn an kemour armej ilo raan in Jabōt. Innām Jisōs ear uwaak er, Jema ej jerbal iien otemjej, innām barāinwōt ña ij aikuj jerbal. Kōn an in ejjab kōn wōt an kar rupe kien Jabōt, ak kōn an ba bwe Anij ej Jemān, im kōn an ba naan in ej make kōṃṃan bwe en utiej wōt Anij. Amen. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo jọteen in. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor ilo jọteen in. Kōpeḷḷọk būruōm, lọjilñim ñan roñjake im receive ilo jọteen in. Ta in kwōj pojak in jiroñ kōm? Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein, rein rej tune in ilo jọteen in. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom im uñūr kōm ñan jeṃḷọkin iien in. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in, āinwōt aō ba iar bar kwaḷọk ilo Wōnje ko remootḷọk, im ij continue ki ta in iar kwaḷọk kake. Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Jej lo ilo bwebwenato in bwe ewōr juon iien Jisōs ear ilọk ñan Jerusalem. Im ilo jikin in ewōr juon ḷe ej pād ijin. Im ilo ḷe in ewōr ḷalem ettōṇak ko. Ettōṇak ko ie, im ettōṇak kein ej ijo jallep ijo in ri nañinmej ro rej pād ie. Im etan ijin in ilo kajin Hibru ej Bethesda, meḷeḷein jallep ijo in ri nañinmej. Amen. Ñe kwōj kōnono kōn ri kūr ro rej pād ijin. Kwōj kōnono kōn ri ake rej pād ijin. Kwōj kōnono kōn ri pilo rej bar pād ijin. Im nañinmej ko jet rej pād ijin. Aolep iien ñe dān in ilo ḷe in ej liṃaajṇoṇo, im enjeḷ in Irooj ej wanlaḷtak im poktake dān in, ak poktake ḷe in, kajjojo ri nañinmej rej tuwaak ilo dān in. Im Baibōḷ ej kwaḷọk jekdọọn nañinmej rot. Amen. Jekdọọn nañinmej rot ak kemour ej bōk jikin. Ilo bar juon wāween, aolep kain nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kemour an Anij ej uñūr er. Im ewōr juon eṃṃaan ijin ej pād ijin enañinmej. Im ḷe in Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ewōr 28 iiō in an nañinmej. Imagine ṃōk 28 iiō. Ña tōmak aolep kein kiki ko an ḷe in kwaar jab kōṇaan epaaki. Ebajjeet, kōnke ijo ej pād ie ej emaroñ in kọkkure aolep iien. 28 iiō in an nañinmej im pād ijin. Ilo bar juon wāween, ear ejjeḷọk kōjatdikdik ilo e. Ear ejjeḷọk an plan im lo ta eo Anij ej kōṇaan ilo mour eo an. Ij tōmak ejako kōjatdikdik ilo mour eo an. Future eo an ear jino an luuji. Mejān reiṃaanḷọk eo an ear jab clear ñan lo ta eo Anij ej kōṇaan ilo mour eo an. Amen. 28 iiō in an pād im nañinmej. Juon wōt wiik ak Setan ejjab ṃakūtkūt. Juon wōt raan ak jej jino ad call in im ba ñan bọọj ro ad, ij jab maroñ. Ak kalimjek ṃōk ḷe in, 28 iiō in an nañinmej. Amen. 28 iiō in an nañinmej. Ej ṃōk ta eo ij ba? O, 38. Ebōd nōṃba eo iar jikji. Kajiṃwe kiiō, 38 iiō. Ekwe imagine 38 iiō. Ej ke juon iiō eo etok? Jet raṇe rej jañin 38 aer iiō. Ak rej jino aer ṃōjṇọḷọk. Amen. Kōmij ikkure ilo jikin ikkure eo ilo camp in. Im likao rein rej jino aer ekkāke. Juon wōt ekkāke. Ak rej itōn jab bar ṃakūtkūt. Ak ej kab 28 aer iiō. Amen. Ak kalimjek ṃōk ḷe in, 38 iiō in an nañinmej. Ear ejjeḷọk kōjatdikdik. Ear ejjeḷọk uwaak ñan e. In ukōttok ñan kōj rainin bōlōnlōñ iaad ilo jọteen in. Ij tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo jọteen in. Bōlen kwōj pād ilo online. Ewōr juon men eo ej dāpij eok jān aṃ wōnṃaanḷọk im eto aṃ stuck ijo kwōj stuck ie kōn ṃōk, kōn nañinmej, kōn relationship eo aṃ, kōn financial eo aṃ, kōn ājmour eo aṃ, kōn nañinmej eo kwōj pād ie. Kwōj stuck im ba ejjeḷọk kōjatdikdik ilo ña. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in? Jisōs ear itok im lo ḷe in im ba ñan ḷe in, jerkak im bōk kineeṃ im eṃṃakūt. Ña tōmak ke ḷe in ej jino an bōbōkak. Eṃōj ke aṃ lo robot raṇ rej jino aer bubulọklọk, buk, buk, buk. Im bōbab ānbwinnin, im normal āinwōt juon armej. Amen. Ear jino an jerkak im eṃṃakūt. Kōnke Jisōs ear ba ñan e, kōṇaan ke ājmour? Ewōr jete ekōṇaan ājmour ilo jọteen in? Ewōr jete ekōṇaan bōk kemour ilo jọteen in? Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo jọteen in im roñjake message in. Ebajjeet? Bōlen kwōj stuck kōn nañinmej eo kwōj stuck kake. Jọteen in ej ñan kwe. Kemour an Anij ej jino an bōk jikin. Amen. Jisōs ear ba ñan ḷein, jerkak. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, jerkak. Bōk kineeṃ im etetal. Wow. Jen ṃōk lale ṃōk naan kein an Anij ilo jọteen in. Oh, Jesus. 6 eoon ej ba Jisōs ear lo an babu ijo im ear jeḷā bwe eto an nañinmej. Innām ear ba ñan e, ear ta, ear ba ñan e, kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Ña ikōṇaan bwe kōjro en reverse e kajjitōk in im kajjitōkin kōjro make, kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Ña in juon, ña ikōṇaan lo kemour an Anij. Kwe in juon, kwō kōṇaan lo kemour an Anij. Ruo men ko Anij ej pojak in kemour kōj. Nōṃba 1, ej kemour ilo kanniōk. Amen. Jekdọọn nañinmej rot eo. Bōlen cancer, tumors. Amen. Nañinmej in kūrro. Nañinmej in tōñal. Ñe kwōban e kwōn ba, nañinmej in tōñal. Amen. Ak Jisōs ej pād ijin bwe en bōktok kemour ioom. Ña ijaje ewōr ke bar ri kemour. Ijeḷā ke Jisōs wōt ej kemour. Amen. Ta ko jej entertain i im kwaḷọk ke jej mour jāne, ña jab tōmak ej kemour. Ña tōmak bwe ewōr juon ri kemour, ej Jisōs eo ear itok im mej 2,000 iiō remootḷọk. Rainin jej mour. Kōn deñdeñ ko, kōn ri pitpit ko, jemaroñ in mour. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in? Bōlen kwōj pād ilo hospital im taktō ro rej ba ñan eok bwe emaat aer maroñ. Ejjeḷọk men eṇ remaroñ in kōṃṃane. Ak bōlen kwōj pād ilo juon iien eo epen ñan eok. Lale ṃōk ta in Jisōs ej ba ijin. Kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Wōn in ej kōnono ijin? Jisōs in ej kōnono ijin. Kwō kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Amen. Elōñ iien ña ij metak kōn metak in, aolep iien ej waḷọk ilo neō. Jekdọọn ke ij metak, ak ña ij aikuj in itok kōnke ewōr juon ḷe ej pād ijin, ḷein kemour ej bōk jikin ijin, im aolep iien ña ij present, Jetōb Kwōjarjar ej uñūr eō. Elōñ jet iien jej ṃakoko in itok kōnke jej kalimjek kanniōk. Elōñ iien jej ṃakoko in itok kōnke jej kalimjek limen kab ḷemen im jab receive kemour an Anij ijin. Kwōjeḷā ke ewōr juon ḷe ej bōk jikin ijin? Ewōr juon ḷein kemour. Ewōr juon ḷein kemour. Jisōs ear ilọk ñan Jerusalem im lo ḷein. Etke ij encourage eok aolep iien bwe kwōn itok ñan ijin? Kōnke ewōr juon kemour ej bōk jikin ijin. Aolep kain nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, Jisōs ej pojak in kemour eok. Ewōr juon ḷe ej pād ijin eo me kemour an Anij ej bōk jikin ilo mour. Hallelujah. Lale ṃōk excuse in an ḷein. Kōjro en riiti ilo 7 eoon. Ri nañinmej eo ear uwaak. Come on, aolep ren ippān doon. Ri nañinmej eo ear uwaak. Bar juon riiti, 7 eoon. Ri nañinmej eo ear uwaak. Kwōj ke lo excuse in an ḷein? Ejjeḷọk armej ijin. Bwe en likūt eō ilowaan ḷweo ñe ej liṃaajṇoṇo. Ñe ej kajjioñ en tuwaak, bar juon ej eṃṃakaj jān eō im tuwaak. A iar ba ilo wiik ko remootḷọk, lale bwe ro rej kab ḷotak rainin ilo Kraist ren jab itok im pāāj eok. Ebajjeet eto aṃ stuck ijo kwōj stuck ie kōn ta eo kwōj nañinmej kake. Amen. Ta in ej ba ijin, ilo ad kobatok ilo jikin kabuñ in, ewōr juon ḷwe in anointing ej pād ijin ñan an uñūr eok im kemour eok. Kwōban lo kemour ñe kwōban eṃṃakūt. Kwōban lo kemour ñe kwōban eṃṃakūt. Ilo bar juon wāween, kwōban lo Anij ñe kwōban epaake Anij. Ij jab kea nañinmej rot eo kwōj pād ie. Bōlen nañinmej in cancer. Im eṃōj an taktō ba ñan eok, kwōj pād ilo cancer nōṃba 2. Cancer nōṃba 3. Level 3, 4, im 5. Ña ij jab kea nañinmej rot. Ak ilo iien eo kwōj itok im present ilo anointing eo an Anij, Anij ej kemour eok. Nañinmej in tumor ej jino an eṃṃakūt. Nañinmej in tōñal ej jino an eṃṃakūt. Nañinmej in kūrro ej jino an eṃṃakūt. Ebajjeet ejjeḷọk jikin ilo mour eo aṃ. Ña imaroñ ke roñ amen? Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jerkak im bōk kineeṃ im walk. Amen. Eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane. Jekdọọn ñe kwō nañinmej, ak kwōjeḷā ke ewōr juon ḷwe in kemour ej bōk jikin ilo ijin, kwōnaaj jino aṃ itok im present iuṃwin kajoor an Anij, im Anij enaaj kemour eok. Kwōban kemour im lo kemour ñe kwōnaaj pād wōt ilo kapijuknen. Amen. Ewōr juon ḷwe ej pād ijin. Ḷwe in kemour. Ḷwe in kemour. Ḷwe in ear ba ñan Jisōs, aolep iien ñe ij kajjioñ in tuwaak, bar juon ej itok im tuwaak. Amen. Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Kwōj ke ṃōk in pād ijo kwōj pād ie? Kwōj ke ṃōk in stuck ijo kwōj stuck ie? Amen. Jerkak im bōk kineeṃ im jino aṃ eṃṃakūt. 14 eoon, tokālik Jisōs ear lo ḷeo ilo tempel eo im ba, kiiō kwōn mour, kwōn bōjrak jān aṃ jerọwiwi. Bwe emaroñ in waḷọk ñan eok juon men eo enana. Juon in naan in warning ñan kōjro. Amen. Kwōn bōjrak jān aṃ jerọwiwi. Bōjrak jān aṃ jerọwiwi. Ebajjeet kwōj jab kōṇaan bwe en ḷapḷọk im kōṃṃan bwe kwōn jelōt eok. Im kwōjeḷā ta eo enaaj bōk jikin? Mej ej bōk jikin. Bok in Jemes ej ba ijin, kwōj jab kōṇaan āinwōt juon jerọwiwi eo ej ḷapḷọk, juon cancer, āinwōt juon cancer eo ej ḷapḷọk, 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 im e too late. Ak ta eo ej ba ijin? Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Ewōr jete ekōṇaan lo kemour? Ewōr jete ekōṇaan lo kemour? Emaroñ ke roñ eḷapḷọk? Ewōr jete ekōṇaan kemour? Ewōr juon ḷwe in kemour. Jisōs ej pād bwe en kemour eok. Hallelujah. Elōñ jet iien taktō ro remaroñ in ba, emaat aer maroñ. Elōñ jet iien rej ba, ak taktō ro rej ba, rej jab maroñ. Ak ña imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok ilo jọteen in, ilo Jisōs, ilo side eo an Jisōs, ewōr kemour ie. Amen. 38 iiō ej juon iiō eḷap an aetok ilo an kar stuck ijin im pād ilo an nañinmej. Kwōj jab kōṇaan stuck kōn ta eo kwōj stuck kake ilo ājmour eo aṃ. Kwō kōṇaan lo kemour. Kwō kōṇaan lo kemour ilo mour eo aṃ. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo wiik in. Meñe kwōnaaj jino aṃ nañinmej im dāpij ilowaan ṃweo, ak kwōnaaj jino aṃ jerkak im eṃṃakūt kōnke kemour an Anij ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Jerkak, bōk kineeṃ im walk. Im walk. Im walk. Im walk. Im walk. Im kemour ej bōk jikin. Hallelujah. 16. Jen lale ṃōk ta eo ear waḷọk ñan Jisōs. Ej ba eñin unin an ri-Ju ro matōrtōr Jisōs kōn an kemour armej ilo raan in Jabōt. Innām Jisōs ear uwaak er, Jema ej jerbal iien otemjej, im barāinwōt ña ij aikuj in jerbal. Ta jerbal eo an Jisōs? Kemour. Jilu men ko Jisōs ear itok ilo an pād ilo laḷ in. Ear itok bwe en kemour, kaketak, im ta eo juon? Katakin. Amen. Ak jerbal eo an ri nana ear itok bwe en ṃoṇe, kọkkure, im kōjepepeḷọk. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn lo mour? Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Eñin ej naan eo ñan kōjro ilo wiik in. Jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Jekdọọn nañinmej rot. Ak ilo iien eo kwōj itok im present iuṃwin tōl im maroñ eo an Jisōs, kemour ej bōk jikin. Kemour ej bōk jikin. Ña ij jab kea nañinmej rot. Ña ij jab kea nañinmej rot eo kwōj face i. Ak kemour ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jerkak, bōk kineeṃ im etetal. Hallelujah. Ilo wiik in, kwōnaaj jerkak im bōk kineeṃ im etetal. Nōbar etaṃ Jisōs. Ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Bar juon ippān doon, Anij ej Irooj. kōmour ilo iien eo kwōj nañinmej. Ej bōktok kōmour ilo iien eo kwōj nañinmej. Ej lowaj eok ilo iien eo kwōj make iaaṃ. Im jọteen in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk invitation in. Bōlen kwaar kobatok ilo jọteen in im kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj kōṇaan lo kōmour. Kwōj kōṇaan lo ājmour ilo mour eo aṃ. Kwōj jañin jeḷā Jisōs. Ña ikōṇaan kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Kwō kōṇaan im kwō pād ijin, come on, wōnṃaantak. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship im al ippān doon Anij ej Irooj, jān lōñ ñan ṃaan. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Jān ijo kwōj jijet ie, jān ijo kwōj jutak ie. Come on, wōnṃaantak. Hallelujah. Wōnṃaantak. Jọteen in ej ñan kwe. Jọteen in ej ñan kwe. Wōnṃaantak. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Wōnṃaantak, ej kōttar eok. Anij ej Irooj. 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 Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Anij ej Irooj. Inaaj kajjitōk, bar juon kajjitōk. Ej wōnṃaanḷọk jān kajjitōk in. Bōlen elōñ nañinmej eto aer pād ilo ānbwinnim, kwōj aikuj kōmour. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane ilo jọteen in, ej activate naan in an Anij ilo jọteen in. Kwōj aikuj kōmour. Kwō kōṇaan rōḷọk jān nañinmej eo eto aṃ lokjak kake. Come on, wōnṃaantak im present ijin ṃaan im kōtḷọk bwe Anij en uñūr eok jān nañinmej eo eto an pād ilo ānbwin. Im kōtḷọk bwe Anij en uñūr eok complete healing, healing ilo jọteen in. Itok im present im leḷọk ñan Jisōs ilo jọteen in. Jab kea, jab kalimjek ta ko ipeḷaakim, wōnṃaantak. Come on, wōnṃaantak. Kwōj aikuji kōmour an Anij, wōnṃaantak. Itok ñan ijin ṃaan. Hallelujah. Kōjenolọk eok ilo juon iaan jikin spot kein im itok im leḷọk eok ñan Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Come on, leḷọk peim. Aolep rein ijin ṃaan. Leḷọk peim. Receive, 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 receive. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj pād ilo online. Come on, leḷọk peim im receive kōmour an Come on, lelōñḷọk peim. Im receive, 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 receive. Jesus, come on, come on, come on, come on. Come on, lelōñḷọk peim im kautiej e. Ijeṇ jake, ijeṇ jake ilo aō, ijeṇ jake. Eñin ej Jetōb Kwōjarjar. Ijeṇ jake, ijeṇ jake ilo aō, ijeṇ jake ilo aō. Ijeṇ jake ilo aō, ijeṇ jake ilo aō. Ijeṇ jake ilo aō, ijeṇ jake. Elōñ kein jerọwiwi ilo jọteen in. Ijeṇ jake ilo aō, ijeṇ jake ilo aō. Ej kobrak eō iien otemjej. Ijeṇ jake ilo aō, ijeṇ jake ilo aō. Come on, jibwe ijo ej metak ippaṃ im receive kōmour eṇ an Anij ilo jọteen in. Ijo ej metak. Come on, jibwe im claim kōmour. Oh, ijeṇ jake ilo aō. Hallelujah. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj uñūr kōm kajjojo ilo jọteen in. Include rein ṃōttam im rej tune in ilo jọteen in. Complete healing ej bōk jikin. Cancer ej jino an diwōjḷọk. Tumor ej jino an diwōjḷọk. Metak ej jino an diwōjḷọk. Kemour an Anij ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Come on, joḷọk jidik iien. Enjoy. Jetōb Kwōjarjar ilo jọteen in. Oh, Jesus. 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 Eok ij aikuj. Hallelujah. Eok ij aikuj. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ij aikuj eok. Ij aikuj eok, ij aikuj rainin ko, ij aikuj Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Ilo am naaj diwōjḷọk im ilo am naaj jepḷaak ñan kapijuknen. Kōjeraaṃṃan kōm im kōjeraaṃṃan family kein am. Ña ij jar kōn naan in, Irooj Anij, bwe en juon naan eo enaaj kakeememej kōm ilo wiik in. Ilo wiik in, Irooj Anij, ña ij jar, jab ñan liaakḷọk, ñan receive im kōmin mour kake. Lewōj armej rein aṃ ilo jọteen in, rein rej tune in barāinwōt. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjparok kōm ilo am naaj jepḷaak im kikil ilo jọteen in. Ṃae raan eo ilju, kwōnaaj karuj-lọk kōm im kōṃṃan bwe Anij, eḷtan peiṃ en kalbubu kōm ilo kajjojo raan. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen, amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jọteen in. Good night. Ṃae raan eo ilju, jeraaṃṃan.